Okay ah. Dropping success! Umarap ya. Dropping success! Let's go, let's go. Galit pa kay Cardo magsalita eh. Go, go, go. Let's go, let's go! Pahali ka ninyo sa kainil! Kaya hala ka muli! Fire Doctor! Dalawa sa likod mo ha? Ito? Hala ka! Parang dapat! Ay! Truck. Truck. Okay. Open. Open. Motor. Open. Bridge. Open. Open lang. Base control Deldro, video draw. Grabe naman dito, lubak. Checkpoint. May hamsa pala dito. Okay.
Sige lang. Checkpoint ha. Okay, checkpoint. Checkpoint ha. Checkpoint, hindi lang, pasok. Diretso lang ha. Slow down. Slow down, checkpoint. Thank you. Good morning. Ay, wag mo na, King. Ay, Kenneth, wag mo na, Kenneth. Kasi pinadaan tayo ng maayos. Bakbakin mo agad. Wag mo na, kalma. Dahil wala ko kapatotoy niya. Hanggang matapos ang checkpoint. Ay, di. Ano na to dito, boss J? Pagkakat mo, tapos pababa, one way na to, boss J. Ah, ganon? One way na, one way. Oo. Okay. One way dyan. Yung kurbada doon, yung maganda. Timing yung mga walang Ah, one way na doon? Oo, boss J. Ah, na hindi na kayo. Alalay kayo doon, ha? Uy, utang ina, mataas yun. Busit. Yung kanya para ka doon. Gigi. Prena, draw. One way dito. Okay, go. Alalay lang kaya kayo. Pero tayo walang kado ha. One way dito, one way. One way daw, pero binabakbak nyo, ah. Mga sir, hindi na kayo nagsasalita, ah. Basa. Oo, matawid ang motor. Check push sana, check push. One way. One way. Oh, one way. One way. One way. One way. Wala kwarta, boss. Oo, kada naka-blue. Wala ko yung bomba, boss. Pusil lang. Di man yung bomba po, boss. Mura na nagpambot. Ano, kailan muna nila? Go! Relax lang tayo dito, mga idol, ha? Keep left. Keep left tayo, ha? Wangin. Relax lang, ha? Oh, keep left. Keep left all the time. Left down. Ganda pa rin itong bukada ng tulak. Ayaw mo yun, inaayos na para sunod. Backbackers na kayo, backbackers! Tapos, right. Right. One way pa dito? One way pa yan. Meron pa. May dalawang One way dyan. May dalawang one way pa tayo dito. Ingat ka rin. Ay, wag. Motor. Tawag, kung clear, tawag. Open ba? Open. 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 After ng bus, open. Ano pala dito, malupa. Truck. One way. Okay na. Diretso. Tuloy. Diretso lang. Ang distract yung oil check engine. Puta, escucha oil check engine. Hayop. Basta kita. Medyo. Meron pa kotse. Sidecar rin. Touchdown. Okay, touch. Sidecar. Motor. Open. One way pa dyan. Lumok na left side ah. Malalim ah. Try dito. Lumok siya, konti lang. Konti lang, masisira na yung mags mo. Konti lang, sira na yung mags mo. Kaya na
baba lang kayo. Ang haba ng pila mga sir. Parang train eh. One way? Wala pa. Meron ba? Wala pa. Doon tayo. Ano pa? Oo. Madilim-dilim ba dito? Makulimlim na. Maglilip to maglilip yung hirap sa signal hero. Hindi ko kulang ako signal. Watches. Rising truck. Malit na truck. Maliit lang no? Sakit pa rin yan. Sakit pa rin yan. Antay sa right. Keep right. Right. Kawayan yung magpapaliwanag dyan. Bola. Ano? Aray, lubak. Try ko. Sorry. Dito matitesting pwede na natin. One way. Go down. One way. Go down. Go. Mag-right to. Then magra-right to Right. Ako. Nakapark na right. Park na right truck. May lubak sa gitna. Lubak pa rin sa gitna. Akit. Kotse. Yeah. Trap. Lubak sa gitna. Parang may one way pa yata dyan. Meron ba dyan? One way? Parang meron pa yata. Aray ko. Kaya pala, wala na masyadong Wala na. nag-iipil eh. Yeah, meron. Okay na. Meron pa. One way. Load on. Mano malubak ka. Pa dito. Hi, King. May bus yan dito May bus yan dyan nakapark sa left side ng bus. May bus yan dyan nakapark. Das. Yan. Ito. Hindi, baka meron truck pa sa lubog. Truck. Hindi pala malalim. Hindi malalim. One way. Diretso daw. Go. Ang gulo! Ayos na dito. Truck.
nandito. Maalog yung helmet ko eh. Oh, diba? aray ko. Aray. May one way dyan? May truck. Alalay dito ha. Parang ano yata pa dito eh. Kung inaayos. Alalay. Diyan na yung tiko. Oh, sige, alalay. Sa taas. Alalay. Sa kabila tayo eh. Alay. Basta inaayos sa mga kurbada ko yung awan. Spaldo. Ban. 20. Pasok. Pasok. Last man ako ha. Trap. Okay. Open. Checkpoint dyan ata. Yan ba yun? Tapos yung kurbada doon. Inayos rin yung kurbada doon eh. Yan naman ako. Yan. Oh, grabe man. Uy, pendeho. Uy, Rodel. Tarantado. Putang ina mo sa checkpoint pa talaga. Motor, open. Pinawili yung sniper ang puta. Pinatalon yung sniper. Ayup. Gagi na batang to. Sorry. Masawa yung mga ano ko, mga anak ko.
nagpatalo ng motor sa checkpoint si Rodel. Hayop. Usang iya. Usang iring. Pasaway talaga tong mga anak ko. Pagpasensyahan nyo na. Hirap makontrol lahat. May kanya-kanyang mood eh. May paganito, may paganon, may baliktad, may patuwad. Today I swear I'm not doing anything. Naka-start ba camera ko? Wait lang siya. Wait lang. Okay, pasok. Pasok pa konti. Pasok na, pasok. Pasok pa. Eto, eto. Okay, oy, kaliwa kayo, kaliwa. Kaliwa kayo, kaliwa. Okay. Aray ko, traffic. Okay. Oy, truck. Truck. Yagi ah. Up, lubak. Kotse. Lubak. Uy, ha, walang lubak ah. Lubak. Ayoko. Ang ina. Lubak. Kenneth parang wala lang sa kanya yung lubak eh. Tumatalon yung motor niya. Ayoko. One way. Go tayo, go. Ito tayo sa pinakalip. Ito. Bagsak yan dyan ha. Okay. Same lang ha, pinakalip pa rin after nito. Dito. Keep left. One way rin dyan sa harap ha. One way pa right. Right tayo, keep right lang, keep right. Keep right. Ito rin pala. Ito, one way. Pasok. Pasok kumagay. Pasok kumagosik. Pasok. Rock road. Rock road. Senyas kayo sa likod ha. Walang mga kardo sa likod nyo ha. Oo. Aray! Ay. Sa gitna ha, may mga butas ha. Lubak. Hanging. Okay. Tari-kitari lang si Anggi. Rock road. Kosete pasada. Kosete di atong rides pa ipiloy. Bima makuan magati. Rock road. One left, keep left. Truck. No, grabe man yung sabog. Ayop! Nagulat si Griffin. Nagulat si Angel. Ang inang yan. Akala niya demonyo na yung sumabog eh. Angel pala. Gulat siya eh. Pumitik yung R3.
Kailangan, ba't kailangan? Ba't kailangan? Ba't kailangan? Spalto na pala dito. Oh, yun na. Medyo. Medyo and Biagio. Biagio. Kotse. Pasok na idol. Pasok na idol. Ay! Something special. Yes. Special, boss? Special. Ay, sorry. Yeah. Nice. Kayo? Ah,